once again. Kami dari Dak Keruan Channel. Terus dukung karya kami dengan cara subscribe, tekan lonceng di bawah ini. Bosan di rumah juga. Jalan ke jalan. Nah, itu budak. Dari mano kamu, Es? Dari rumah, Cin. Jadi kan kito ke Sebokor? Hayu. Eh, kamu bawa motor dak? Motor kami habis minyak, Cin. Ya Allah, beli deh. Motor aku pecah ban. Kau, kau? Bawa becak, Cok. Mesen Gojek bae, oi. Mesen Gojek, eh? Iya. Nah, tapi pesen sikok bae, Cok. Biar hemat, biar hemat. Jadi juga. Jadi juga. Iya. Jadi kamu sini dulu, Cok. Oke lah, Cok. Siapa? Pesen lah, eh. Pesan lah, pesan. Pesen dulu, Cok, eh. Ya, Cok, aku cari dulu, Cok, eh. Oh, lamo pulo, Cok, di tempat kito ni. Sinyal memang. Iya, Cok. Nah, Cok, dapet, Cok. Nah, bagak, Cok. Ai, bagak, Cok, cak aku, eh. Lanjak ke lacin. Lanjut apa, eh? Baik, caknyo, Cok, eh. Mana tahu dapet. Kita dulu kamu tuh, sudah, kami sumputan, eh. Iya. Kagek kode bae. Oke, oke. Aduh, lu. Woi, dia kau. Halo, Mbak. Pesen Gojek ya? Mau ke mana ini, Mbak, tujuan, Mbak? Ke Bokor. Sesuai map ya? Oke, ditunggu ya, Mbak. 5 minutes later. Mana sih mamang ini? Nah, itu nah, nah, iyo, itu nah. Ipa yo? Iyo, Kak. Ini minta antar ke Sebokor apa ke pelaminan, Dek? Dua-duanya jadi, Kak. Oh, oke. Ayo naik. Ayo, Jo. Ayolah, keringetan. Ayo, depan, aku, aku depan. No, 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 no. Jauh, jauh, jauh. Dek, Dek, ngapo duduk di sini? Dek, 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 ngapo budak ini di sini, Dek? Eh, kawan kami, Kak. Yo, jangan di sini pula, Kak, ini. Oh, jangan. Kak, Kak, tak apa-apa, Kak. Kak. Kak, cepet, Kak, jalan, Kak. Kak, jangan aku nak nyetir, sempit cak ini. Awak mobil gerobak bae, kamu nak rame-rame cak ini. Jadi, jalan. Kamu bawa dewek, weh. Ah, dah rame cak ini. Jadi cak mano? Serah kamu. Jadi cak mano? Kau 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 cak mano? Cak mano? Kau cak mano? Woi, kamu belari lah, ngapo joget-joget depan mobil aku? Thank you for watching our video. Jangan lupa like, comment,